Siemanko, w związku z nominacją do oblewania się wodą jesteśmy tutaj, żeby to zrobić. Przyjąłem to na klatę. Wiem, że nie są to przelewki. W związku z tym dalej również nominujemy Mercedes Klub Radom, wymyślcie coś ciekawego. Ekipę z Serocka, Wiesiu, możesz to zrobić. I Poznań, który był u nas na zlocie. Dzięki bardzo. Jak mi krople deszczu z nawierzchnią, ze złożonym parasolem idę pieszo.